Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Эвелина, ӕмӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстоны дӕр ӕппӕт Уӕрӕсейы хуызӕн рӕзы гриппӕй ӕхснырсӕгӕй рынчынты нымӕц. Уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу, дохтырты тынгдӕр мӕтыфтау вирус H1 N1. Ацы къуыримӕ эпидемиологон къӕпхӕн ахызти 176%-ӕй. Роспотребнадзор куыд зӕгъы, афтӕмӕй арӕхдӕр рынчын кӕнынц сывӕллӕттӕ. Уый фӕдыл республикӕйы скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты нудӕсӕм декабрьмӕ ӕрлӕууын кодтой ахуырадон процесс. Ацы аз октябры Цӕгат Ирыстоны чи райгуырди, уыдоны нымӕц 15 процентыл фӕфылдӕр и, чи амарди, уыдоны нымӕцӕй. Росстаты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ октябры республикӕйы райгуырдис 655 адӕймаджы, амарди та 570. Фӕлӕ 2000 дун фыццӕгӕм азы октябримӕ абаргӕ гуырынад фӕкъаддӕр ис 16 процентыл, мӕлынад та 40 процентыл. Ӕппӕтадӕмон аэропорт Дзӕуджыхъӕуы байгом ног терминал. Дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы уылты афӕдзмӕ цӕудзӕнис милуан ӕмӕ ӕрдӕг бӕлццоны онг. Уый раздӕримӕ абаргӕ у дыууӕ хатты фылдӕр. Арӕзтадон куыстытӕ цыдысты дыууӕ азы. Инвестициты бӕрц уыд дыууӕ миллиарды ӕмӕ 200 милуан сомы бӕрц. Мадзалы видеобастдзинады руаджы архайдта бӕстӕйы президент Владимир Путин дӕр. Уымӕй уӕлдай ма онлайн байгом кодта курорт Мамысонмӕ дӕлхох фӕндаг. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Цӕгат Ирыстоны ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард ӕртӕ адӕймаджы. Дун фондзаздзыд Кирилл Гудков, 45-аздзыд Николай Воронин, госпиталы та ма цӕфты фӕстиуджытӕй фӕмард 34-аздзыд Дзабелаты Ацӕмӕз. Абон бон бӕрӕг у Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард ис 140 адӕймаджы, Хуссар Ирыстонӕй та 17. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ се фтиӕгты 64 проценты бахардз кӕнынц ӕрвылбойнон товартӕ ӕмӕ лӕггӕдтыл. 2012 азы ӕртыккаг кварталы-иу республикӕйы цӕрджытӕн фӕлхасадон хӕрдзтыл алы мӕй дӕр ацыд 34 мины. Кӕд ӕмӕ сӕ рӕстӕмбис ӕфтиаг у дыууын ӕстӕм ӕрдӕг мины. Цӕмӕй республикӕйы цӕрӕг ӕрӕмбырд кӕна квартирӕйы фаг ӕхца, уый тыххӕй йӕ 11 азы хъӕудзӕнис иууылдӕр йӕ мызд ӕвӕрын. Ахӕм иртасӕн скодта портал Мир квартир, зӕгъгӕ. Аналитиктӕ куыд банымадтой, афтӕмӕй, цӕмӕй 34,25 мины бӕрц мыздимӕ республикӕйы цӕрӕг балхӕна 4,25 милуан сомы бӕрц квартирӕ, уый тыххӕй йӕ 11 азы ӕмӕ иу мӕй хъӕудзӕни йӕ мызд иууылдӕр ӕвӕрын. Нӕ бӕстӕйы президент Путин куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы ноябры мӕгуырдзинады бӕрц фӕкъаддӕр ис суанг 10,5 процентыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, майӕ фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы ӕргътӕ нӕ фӕуӕлдӕр сты. Уымӕй уӕлдай ма загъта, сом кӕй сси дунейы тыхджындӕр валютӕтӕй иу. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕн ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!